Esta noche ha pasado Santiago su camino de luz en el cielo. Lo comentan los niños jugando con el agua del cauce sereno. ¿Dónde va el peregrino celeste por el claro infinito sendero? Va a la aurora que brilla en el fondo, en caballo blanco como el hielo. Niños chicos, cantad en el prado, horadando con risas al viento. Dice un hombre que ha visto a Santiago en tropel con 200 guerreros. Iban todos cubiertos de luces, con guirnaldas de verdes luceros. Y el caballo que monta Santiago era un astro de brillos intensos. Es la noche de luna menguante. Escuchad, ¿qué se siente en el cielo? Que los grillos refuerzan sus cuerdas y dan voces los perros vegueros. Madre abuela, ¿cuál es el camino? Madre abuela, que yo no lo veo. Mira bien y verás una cinta de polvillo harinoso y espeso. Un borrón que parece de plata o de nácar. ¿Lo ves? Ya lo veo. Madre abuela, ¿dónde está Santiago? Por allí marcha con su cortejo, la cabeza llena de plumajes y de perlas muy finas el cuerpo, con la luna rendida a sus plantas, con el sol escondido en el pecho.